إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 56-гӀа аят. Амма хӀара дешаре хьалха селхана дешначунна цхьа тӀехула чекхдевр ду вай. Вай селхана дийцира: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, шех ийман ца дуьллуш, и нах шайна дуьхьал бевлча, цаьргахь керстаналле бен хир доций хиъча, хиира цунна боху. Ӏийса ша, Ӏалайхиссалам, кхаа шарахь хилла, шегахь пайхамаралла доьссина цаьргахь. Кхаа шарахь пайхамаралла доьссина лелла и. Пайхамар ма ву иза, амма хӀинца дӀакхайкхаде, дӀагӀо аьлла йолу хан, и дӀакхайкхош волавелла волу хан нис ма-дарра иза кхаа шарахь яьккхина цо. Кхаа шарахь хилла иза пайхамар. Шена хиъча, цара кхин ийман дуьллур доций, цаьргахь дерг, кхидӀа дерг керстаналла дуй, уьш ваьшта богӀур боций хиъча, цо элира шена гонахьа болу асхьабашка, уьш цхьайолчу меттехьа 12 хилла аьлла: من أنصاري إلى الله, мила ву шух шена гӀо дийр долуш хӀинца Делан динехь? Цо хӀун гойту аьлча, пайхамаран уллехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хила безаш хилар гӀончой. Эс кепара я муьлхха Ӏеламстаг валахь, цунна уллехь хила безаш хилар гӀончой. ХӀунда аьлча и пайхамарш дӀасахӀиттина болу нах, Ӏеламнах цара муххале тоьттур бу дӀаса. Цундела Дела нагахь санна я пайхамаран гӀо деш валахь и стаг, башхо яц, я Ӏеламстаган гӀо деш валахь и стаг, иза Делан дин гӀо деш ву. Амма нагахь санна цара Ӏадвитий иза, я пайхамар Ӏадвитий цара, я Ӏеламстаг Ӏадвитий цара гӀо ца деш, Дала эхарт дийнахь барт хоттур болуш бу цуьнга. ГӀо дар бес-бесара, кеп-кепара хир ду. Иза олучу дашанца, боккхачу когаца, кховдочу куьйгаца, даьхница. Масала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀо дина Абу Бакар, Дела реза хуьлийла цунна. ХӀунда аьлча цо муха аьлла, шу ша, аш Ӏадвитий шен доттагӀа аьлла цо. Аш шен доттагӀа Ӏадвитий, маца аьлла цо. Аш массара а со дӀатеттинчу хенахь со тӀеойзира цо. Шу шадерриге шайн даьхнаш къуьйлучу хенахь шен шадолу даьхни схьаделира цо. Цо гойту, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьхни, шен шадолу даьхни схьаделла цуьнан хӀусамнанас Хадижатас, радияллаху Ӏанха, вай ийман диллина болчу нехан нана ю иза. Эс кепара Абу Бакра а, Дела реза хуьлийла цунна. Уьш ша хилла ансар, элчан доттагӀой, элчан накъостий, Делан дин дӀакхайкхош. ХӀунда аьлча пайхамар хиларх а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дуьненан гӀо оьшу, дуьненан накъостий оьшу. Нагахь санна дуьненан гӀо а дацахь, дуьненан накъостий а дацахь, Делан даӀват, Делан дин дӀа ца дахало. Иза Дала кху дуьнен тӀе хӀоттийна суннат ду. Дала кху дуьнен тӀе хӀоттийна суннат ду иза. Делан дин дӀакхайкхош цигахь гӀончой безаш хилар, даьхни дезаш хилар. И шиъ а нахана лало Дала, цара и шен дин лой хьожуш. Нагахь санна, إن تنصروا الله ينصركم. Нагахь санна аша АллахӀана гӀо дахь, АллахӀа шуна гӀо дийр ду. Аьлча аша нагахь санна АллахӀан дин гӀо дахь, ша шуна гӀо дийр ду бохург ду иза. قال الحواريون نحن أنصار الله, цара тӀаккха элира боху, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, доттагӀаш, цуьнан асхьабаш элира боху: тхо ду-кх Делан дин гӀо дийр долуш, хьуна улле дӀахӀиттина, дала а, диса а тхайн догӀмашца. آمنا بالله, оха дила ма-деззара АллахӀах ийман диллина ду хьуна, цундела тӀаккха АллахӀах ийман диллина хилча, тхо хьуна тӀехь декхар ду, цуьнан динанна гӀо дан. Цундела тхо цу динан гӀо дан кийча ду, дала а, диса а. واشهد بأننا مسلمون, амма иштта ахь тешалла делахь тхо баккъала а бусалба хилар. Цо хӀун гойту аьлча, хьуна тешалла оьшуш хилар, хьуна тешар хиг хилар, нагахь санна хьо бусалба хиллехь. Эс кепара нагахь санна керста хиллехь, тӀаккха а тешалла хир ду керста хилла аьлла. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Цара кхидӀа боху: хӀай тхан Дела, оха баккъала а ийман диллина хьуна ахь доссийна долчу массо а хӀуманах. Тавратах, Инжилах, хӀокху пайхамарх а. Хьан хӀокху пайхамарна, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, тхо тӀаьхьа хӀиттина хьуна хӀитта ма-деззара. فاكتبنا مع الشاهدين, ахь тхо делахь и тешалла динчарах, тхан и къобал делахь. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Цара а хӀилла дира цу керстанаха, ткъа ша хӀилла дира боху Дала. Амма ша уггар дика хӀилла деш верг ву. Кхузахь дийна шиъ дийцар ду дуьххьарлерниг, 12 дийнахь далахь я 42 кӀирнах далахь а, жуьгтий эцу Ӏеламнах барий, цара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, шайна дуьхьал ваьлча, шаьш бохург ца дича цо, цара иза чуьра ара ца волуьйтуш, го бина латтош хилла боху чохь. Юха цара цхьаъ ваийтина и вен. И цхьаъ ваийтина и вен, Иза Ӏийсах тера вина араваьлла, тӀаккха Ӏийса ву моьттуш цара и вийна. Цхьаъ иштта дийцар ду, шолгӀа дийцар, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан цхьа асхьаб цуьнах тера хилла, Ӏийсас тӀе куьг хьаькхна, вукхунна ла али, шех тера хир ву хьо ялсамане аьлла. Иштта цунна тӀе куьг хьаькхна, и тӀаккха Ӏийса вен моьттуш цара цуьнан асхьаб вийна. Валлаху аӀлам, царах бакъ муьлург ду, амма бакъдерг цхьаъ ду, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цара вийна ца хилар, иза вай хӀинца цу тӀе кхочу. Доцца аьлча, шаьш Ӏийса вен моьттуш цара кхиниг вийна, уьш хӀилла дан гӀерташ бара, Ӏийса вийна, и чохь латта а вина, ара ца валийта. Амма Дала Ӏийса хьала а воккхий, Ӏийса хьала а воккхий, Ӏийса кӀелара воккхуш, цуьнан меттана кхиниг вей, иштта и дӀадоьрзу аьлча, цу кепара царна АллахӀа хӀилла дина, Ӏийса кӀелара ваккхар хьокъехь. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. ТӀаьхьа юха Дала элира боху Ӏийсага, цунна тӀе кхерам тӀебеъначул тӀаьхьа: «ХӀай Ӏийса, ша хьуна наб кхетуьйту, ша хьо хьала а ойу, ша хьо цӀанвеш ву, ша хьо цӀанво, эцу боьхачу нахах а ша волчу хьалавоккху». Наб кхета бохург хӀун ду хьуна аьлча, наб кхета бохург хӀун ду хьуна аьлча, ша леш ву бохург дац иза, наб иза валара жимахволу ваша олуш ду. Масала, цуьнан масалехь дийна аят ду: «وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار». Дала боху, и ву иза шу буьйсанна дойуш верг, аьлча шуна наб кхетуьйтуш верг, вуьштам шуна чохь синош ду. «ويعلم ما جرحتم بالنهار», иштта цунна хаа а хаьа аша дийнахь лелош дерг а. Кхечанхьа боху Дала иштта: «الله يتوفى الأنفس حين موتها». Иштта АллахӀ ву иза, нах дӀабийшинчу хенахь уьш бойуш верг. Аьлча ша наб кхетар иза жимавалар ду. Ӏийсана кхузахь диънарг а, Ӏалайхиссалам, жимавалар ду. Аьлча наб кхетийтина Дала цунна. «إني متوفيك» бохург, ас хӀинца баккъала хьуна наб кхетуьйтур ю. Иза Дала шен маликаш дахкийтина, хьалаваьккхина, иза стигалахь ву. «وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة». Иштта ша хьуна тӀаьхьахӀиттинарш сийлахь бийр ма бу, керста нахана тӀаьхьа эхарт тӀе кхаччалц. «ثم إلي مرجعكم», юха шу шадерриге ша волчу схьадогӀур ма ду, «فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون», юха ша шуна юкъахь хьукам дийр ду, шу вовшийн болуш, хила болчу къовсаман тӀехь. «فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة». Амма хьоьга ийман ца диллина болу, хьуна дуьхьало йина болу, хьуна инкарло йина болу нах, эцу кепара эхарт тӀе кхаччалца пайхамарах ца теш болу нах, муьлххий хуьлийла, башхо яц, ша царна Ӏазап лур ма ду дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Дуьнен чохь Ӏазап лур ду, боху Дала, ша цунна уьш йийсар бар тӀехь, цаьргара хӀонс схьаяккхар тӀехь, уьш бусалбачу наха хӀаллакбар тӀехь. Амма эхарт дийнахь царна Ӏазап хир ду, жоьжахатин Ӏазап. «وما لهم من ناصرين», я дуьнен чохь а, я эхарт дахь а царна уьш кӀелхьарбаха цхьа а хир бац АллахӀан Ӏазабах. «وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات», ткъа амма цу хенахь Ӏийсах а, Ӏалайхиссалам, дила ма-дезара ийман диллинарш, таханлерчу дийнахь Мухьаммадах а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дила ма-дезара ийман диллинарш, юха дика Ӏамал йинарш, «فيوفيهم أجورهم», АллахӀ Дала царна дикачу агӀор бекхам бийр бу, церан Ӏамалш меттахӀоттаяр совнаха иттуза я кхин дукха алсам йохур ю. «والله لا يحب الظالمين», иштта АллахӀана беза ма ца беза зуламхой. Зуламхой я кхузахь лууш дерг а, والله أعلم, иза ширк деш болу нах бу, АллахӀца накъост веш болу нах бу. «ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم». Дала боху дӀа кхидӀа: хӀинца ша хьуна хӀара дуьйцуш долу дийцар аяташ ду хьуна Къуръанан. Зикр иза Къуръан ду. Кхузахь лууш дерг а зикр иза Къуръан ду. Хьекъале долуш долу, кхетаме долуш долу, шена чохь диканиг бен доцуш долчу жайнан аяташ ду хьуна ша хьуна дуьйцуш дерш. Ша вай хьалха ма-аллара, хӀара пайхамарш бийцар хьокъехь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дуьххьара Закари вийцира вай, тӀаккха Марьям йийци, Яхьъя вийци, хӀинца Ӏийса кхидӀа вуьйцуш ду вай, кхидӀа ду цуьнах лаьцна дийца. И ша берриге уьш бийцар хьокъ хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ цхьаъ вар дийцар хьокъ лаам бу ша берриге лууш берг, АллахӀ цхьаъ вар. Цкъа делахь цу пайхамарша диънарг хӀун дара? Дела цхьаъ вар. Ӏийсас муха боху, Ӏалайхиссалам: «فاتقوا الله وأطيعون». Шу Делах кхоьрийра, шена муьтӀахь хила юха, боху Дала, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Цо муьлхха пайхамаро а боху иза, кхечу ШуӀараъ чохь а боху: «فاتقوا الله وأطيعون». Шу хила АллахӀах кхоьруш, шена муьтӀахь, боху, массо а пайхамаро цхьатерра диъна иза. Массо а пайхамара деана долу хӀума шен къоме: «فاتقوا الله», АллахӀах кхера, «وأطيعون», юха шена муьтӀахь хила аьлла ду массо а пайхамаро. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и боху: АллахӀах кхера, шена муьтӀахь хила. Адаман тӀера цхьаъ вай элчанна тӀе кхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалайхимуссалату вассалам, массара а диънарг АллахӀах кхера, шена муьтӀахь хила. АллахӀах кхерар хӀун ду? Цо де бохург дар, ма де бохург дитар. АллахӀах кхера, шена муьтӀахь хила, и хӀума дохьуш баьхкина уьш. Цхьа шеко йоцуш а, АллахӀ цхьаъ вар дохьуш баьхкина уьш. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: «إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم». ХӀара маца деана хьуна аьлча, элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Наджранера цхьа 12 стаг хилла веана. Уьш шаьш ЖаӀри динехь хилла. Цара боху, Ӏийса Делан кӀант ву. ТӀаккха Ӏийса Делан кӀант хилар элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна реза ца хилча, цара боху: «Хьуна мичахь гина да воцуш кӀант? Цуьнан да хила ма вара, и Делан кӀант вацахьара. Да воцуш дуьнен чу ваьлла ву и, цундела ву и Делан кӀант», — боху цара. ТӀаккха цаьрга боху Дала: «Ткъа Адам ма ву, Ӏалайхиссалам, да я нана доцуш, тӀаккха цигахь хӀун олу аш?» Амма цу тӀехь цхьа а къовсам ма бац шу, иза Дела ца хилар я Делан кӀант ца хилар. Адамах лаьцна дан ма даций цӀе хӀума. Адам я цара Дела ву ца боху, Адам цара я Делан кӀант ву ца боху, Ӏалайхиссалам. Амма цуьнан да-нана дац. Амма Ӏийса, Ӏалайхиссалам, нана хилар тӀехь уьш реза бу. Амма да вац цуьнан. ТӀаккха цуьнан да вацахь, Дела ву боху цара цуьнан да. Иза и цӀе кхуллу цара Ӏийсан тӀе, дуьххьара хьала АллахӀан тӀе. ТӀаккха цундела Дала боху: «إن مثل عيسى», ткъа Ӏийсан масал, и дуьнен чу валар, и кхоллар ду шуна, боху Дала, «كمثل آدم», Адам кхоллар санна. Муха? «خلقه من تراب», ша иза кхоьллина ву латтах. «ثم قال له كن فيكون». Юха ша элира цуьнга, хила тӀаккха, и хилира. Хьал муха ду? Амма Ӏийсаний, Адаминий юкъахь йолу башхо хӀун ю? Адам, Ӏалайхиссалам, поппарх кхоьллина ву, шен да-нана доцуш. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Дала цхьана ненах кхоьллина ву. Амма цаьршинна цхьатера хӀун ду? Дала Адамига а хила аьлла хилла ву иза, Ӏийсага а, Ӏалайхиссалам, хила аьлла хилла ву иза. Вуьш Дала цхьа хӀума кхуллучу хенахь хила ала оьшуш дац? Дан лаа ма лиъна хуьлуш ду и хӀума, бакъдерг аьлча, дан лаа ма лиъна хуьлуш ду хӀума. Дала хӀумма бакъ оьшуш дац, хила, дан лиъча, цо хила аьлларца хӀума ца хуьлуш дац иза. Амма кхузахь лууш дерг ша цхьа бахьана санна хӀума ду. Дала ша хила аьлча, хилла ву и Адам, хила аьлча, хилла ву и Ӏийса. Амма эцу Ӏийса да вацара аьлла, аша и Делан кӀант ву бахахь, тӀаккха Адам цул хьалха хила ма веза, боху иза. Ткъа амма да, Адам Делан кӀант ца хилар тӀехь шу цхьа а шеко яц, цу тӀехь реза ду шу. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, хилар тӀехь кхин а чӀогӀа реза хила ма деза шу. ТӀаккха цара уьш баьхкина, амма цара тӀе ца лаьцна, ийман ца диллина цара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман дилла аьлча, ийман ца диллина цара. КхидӀа: «الحق من ربك فلا تكن من الممترين». Хьан Делигара хьан мел догӀуш дерг бакъ ду хьуна, хӀай Мухьаммад, боху Дала Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فلا تكن من الممترين», хьо ма хилалахь шеко йолчарах. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш ма вац, цуьнгахь шеко яц. Уггар лакхара, уггар доккха ийман дерг иза Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул лакхара, цул доккха ийман долуш цхьа а вац. Амма хӀетте а Дала хӀунда боху цуьнга, хьо шекончохь ма хилалахь? И муха ду аьлча, кхечаьрга бохуш ду и, цуьнга олуш санна, шу шекончохь ма хилалаш бохург ду, боху Ӏеламчу наха. ХӀай нах, хӀай шу дай, шу шекончохь ма хилалаш, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, да воцуш ша кхоьллина хилар. Цхьа нана бен йоцуш ша Ӏийса кхоьллина хилар, шу шекончохь ма хилалаш аьлчи, шу Ӏадатехьа адам дуьнен чу долчу хенахь да хуьлу, нана хуьлу. И шиъ ца хуьлуш, бер ца хуьлу. Амма шу шекончохь ма хилалаш, шайн Ӏадатехь гуш долу хӀуманах тера доцуш долу цхьа хӀума хилла аларх. Аьлчи Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Ӏадатехь доцуш дуьнен чу ваьлла ма вац, цхьана ненах. Шу эцу чохь шекончохь ма хилалаш шен ницкъ хиларна. Шен ницкъ бу шуна, шен ницкъах, шен ницкъ хиларх терра, да-нана доцуш Адам кхоьллина ша, нана йолуш да ва воцуш цхьана зудчух Ӏийса кхоьллина ша. Шу шекончохь ма хилалаш боху и Дала. «فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم», хьуна Ӏилма деанчул тӀаьхьа, и аяташ даьхкинчул тӀаьхьа, Бакъо йиъначул тӀаьхьа, билгало йиъначул тӀаьхьа, бух биъначул тӀаьхьа, хьуна хӀетте а хьоьца къийсалуш валахь цхьаъ а, хьаджа и маца олуш ду хьуна аьлча, шен ша болу бух хьа а бохьуш, шен ша долу далил хьа а дохьуш охьадиллинарг. Нагахь санна хьоьца цхьаъ къийсалахь, فقل, ахь алахь цаьрга боху, элчане тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллаш ду Дала хӀара. Ахь ала: تعالوا, хьадоьлал шу къийсалуш дерг соьца. Ӏийса аша Делан кӀант ву боху, цхьаболчара и Делан кӀант ву боху, вукхара и ша Дела ву боху. Вукхара и кхоалгӀаниг ву боху. Хьадоьлал тӀаккха шу шадерриге, боху, Дала боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаалал ахь хӀинца цаьрга. تعالوا, схьадуьйлуш шу шадерриге, ندع أبناءنا. Ас хӀинццехь сайн кӀентий хьакхойкхур бу. وأبناءكم, аша шайн кӀентий хьакхойкхур бу. ونساءنا, оха тхайн зударий хьакхойкхур бу. ونساءكم, аша шайн зударий хьакхойкхур бу. وأنفسنا, тхо а дӀахӀуьттур ду, аьлча со а дӀахӀуттур ву. وأنفسكم, шу а дӀахӀуттур ду. Вай хӀинца къовсалуш ду. ثم نبتهل, юха вай хазне санна чӀагӀлур ду доггах. Доггах. Кхин хила йиш йоцуш доггах вай эр ду: فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Вовшийн неӀалт кхайкхор ду вай. Делан неӀалт хуьлийла вайх харц луьйчунна аьлла. Аьлча элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллина Дала: хьайн доьзал, хьайн кӀентий, хьайн зударий, эций хьогӀо, уьш тӀаьхьа а хӀиттабай, цаьрга дуьйла аьлла. Юха цхьана меттехь охьа а ховший, вовшийн неӀалт кхайкхаде. Элча тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахана Ӏали, Хьасан, Хьусайн, ФатӀимат эцна. ХӀунда аьлча цуьнан долахь йолу зуда, и яц кхузахь юьйцуш ерг. Кхузахь буьйцуш берг шех хьаяьлла йолу зуда ю, аьлча йоӀ. ЙоӀ я кӀентан йоӀ. Амма элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн ма-хаъара, кӀентий хилла бац, цуьнан кӀентий цу хенахь белла бу. ХӀара аяташ дуьсуш долу хан, валлаху аӀлам, 9-гӀа шо ду хӀиджрат дина. Цу хенахь уьш къийсабелла. ТӀаккха Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀеделча, элча вахана Ӏали, хӀунда аьлча Ӏали шен цӀих ма вай цуьнан. Ӏали цуьнан шича ву, цӀих ву. ТӀаккха шен йоӀ ФатӀиматти, шен йоӀ, ши кӀант Хьасан, Хьусайн хӀунда вигна цо и шиъ, цуьнан ши кӀант ма вацийца, хӀунда аьлча цуьнан цӀих волу дела. Цуьнан шича ши кӀант ву и шиъ, цуьнан шен цӀих волу дела. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахана, кхана хӀокху хенахь вай вовшахкхетар ду, вовшийн неӀалт кхайкхор ду вай аьлла. Амма вукху жӀар динехь болчара буьйсанна барт бина хилла, вай хӀун до, доьлхий вай цига аьлла. Цигахь вукхо аьлла, вукхеран Ӏеламча стаг ву аьлла, жӀари динехь болчеран Ӏеламча стаг ву аьлла. Валлахи, нагахь санна, и баккъал пайхамар валахь, вай цунна неӀалт кхайкхадой, вайх хӀумма а дуьсур ма дац, аьлла цо. Цо кхайкхийчи, я вай цунна кхайкхийчи, вайх хӀумма а дуьсур ма дац, вай доьзалах, вай даьхнех, вайх хӀумма а дуьсур ма дац, вай шадерриге хӀаллакьхила дӀадевр ма ду. Вай и неӀалт кхайкхо ца деза, эцу хӀуманна тӀера дӀадовла деза вай, реза хила ца деза хьуна вай, хӀинца цунах вовшах а кхетта, кхана даха а дахана, вовшийн неӀалт кхайкхадар дуй, реза хила ца деза хьуна. Вай пайхамаран неӀалт кхайкхадахь, и вайна гӀур ду, цо кхайкхадахь, и вайна догӀур ду, нагахь санна и пайхамар хилахь. Ша шеко йоцуш и пайхамар ма ву. ТӀаккха хӀун дийр ду, вай кхин хӀума эр ду цуьнга аьлла. ТӀаккха юха кхана уьш вовшахкхетта, тӀаккха элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏали, радияллаху Ӏанху, ФатӀимат, радияллаху Ӏанха, тӀаккха Хьасан, Хьусайн, радияллаху Ӏанхума, уьш балош хьавеана. ХӀинца вовшийн неӀалт кхайкхадо, хӀунда аьлча Дала хӀокху аят деана. ТӀаккха цара боху: «ХӀан-хӀа, и хӀума ца дойтуш, кхин хӀума дайтахь, кхин хӀума дацахь», – аьлла. Кхин ду, хӀун ду кхидерг? Аша ийман дуьллу, ийман ца диллахь, аша джизья ял. Ял ца лахь, тӀаккха шоьца тӀом бо ша аьлла. ХӀан-хӀа, шаьш ял лур ю шуна аьлла, ял лур ю хьуна аьлла, барт бина, цу тӀехьа дӀабахана уьш. НеӀалт ма кхайкхадайта вайга. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика ду аьлла, неӀалт ца кхайкхадайна. Иза и Нажране дуьххьарлерниг ю, бусалбачу нахана джизья дӀайолаелларг. Цу кепара, и ша и кхайкхадар иза, бусалба динехь кхидӀа мегаш хӀума ду, масала, бусалба нахаца, хьо бусалба стаг ву, хьоьца къовсавелла зӀе ву-кх. Масала, хӀокху аятана тӀе а тевжина ала йиш ю боху Ӏеламчу наха, нагахь санна хьо реза вацахь, ахь хӀара къобал ца дахь, ахь хӀара харц ду бахахь, вай ши хӀинца охьа а хиъна, вовшийн неӀалт кхайкхадо, вай шинах харц волчун и неӀалт гӀойла аьлла. Иза Ӏеламчу наха мегаш ду боху хӀокху аятана тӀе а тевжина. إن هذا لهو القصص الحق. ХӀинца ша хӀара хьоьга дуьйцуш дерг дарий, хӀай Мухьаммад? ХӀара ша дерриге бакъ ду хьуна боху Дала. Бакъдерг хӀун ду? Бакъдерг АллахӀа дуьйцуш дерг ша дерриге бакъ ду, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш шена чохь. Мискъала зарратал. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Ша дерриге АллахӀа мел дуьйцург бакъ ду. Ша хӀинца хьоьга хӀара дуьйцуш долу дийцарш, Ӏийсах лаьцна, Нухьах лаьцна, кхидолу массо а пайхамаршах лаьцна долу дийцар, Ӏалайхимуссалату вассалам, хӀара ша дерриге бакъ ду хьуна. Хаалахь, массарна а дӀахаалахь, ва ма мин илахин иллаллахӀ. АллахӀ бен кхин Дела воций дӀахаийла массарна. Ва инна Аллаха лахуал Ӏазизул хьаким. Иштта баккъалла АллахӀ ва ма ву ницкъ болуш а, шена хила луург и ца хилийта цхьа а ван воцуш, хьакиман хьукме а. Цо аьлла долу хӀума и чекхдолуш, цунна шалхе ца хуьлуш. Фа ин таваллав, фа ин таваллав, фа инна Аллаха Ӏалимун бил муфсидин. Нагахь санна уьш бух бовли, нагахь санна уьш бух бовли, и къовсабала баьхкинарш, дӀа, я мила валахь, шена бевза ма бевза, зулам деш берш, харцо лелош берш боху Дала. Ша цо хӀун гойту хьуна боху Ӏеламнаха? Нагахь санна бакъо тӀе ца лоций, цо кхидӀа зулам ца дахь, эцу стаго еш ерг харцо ю боху. Нагахь санна шена аят далийна, хьадис далийна, амма хӀетте а цо бакъо тӀе ца лоций, и бакъо тӀе ца лацар, иза а зулам ду, иза а харцо ю. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волчу хенахь Абу ЖахӀалс аьлла, нагахь санна шена кхин цхьа оцу элча гахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз деш, КаӀбан уллехь, ша уккалчу ког биллина охьатаӀор ма ву аьлла. ТӀаккха кхидӀа Ибн Ӏаббаса дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна. Валлахи, нагахь санна, цунна и гагина, и цунна тӀе ваханехьара, маликаш дӀаоьцур ма вара иза. Аьлча, цара ловр ма дацара иза, цара кӀелхьарвоккхур ма вара иза. Цуьнга тӀе ког теӀа бойтуш, и латтуьйтур ма вацара. Эцу кепара нагахь санна, эцу наха нагахь санна и неӀарх кхайкхадинехьара, реза хила дика ду вай кхайкхадала. Царах хӀумма дуьсур ма дацара, амма бӀаьргашна гагош и Абу ЖахӀала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе куьг кховдо гӀоьртинехьара, маликаш дӀаоьцур ма вара иза гагош. Гагош хьур ма вара иза. Кхин кога метта а ца хӀуттуш ша. Дала хӀо сурат Али Ӏимран чохь инзаре дукха буьйцу, уггар лахара 83 аят я ши аят, эцу ахӀлул китабах лаьцна. ХӀунда аьлча цара лелош йолу харцо йоккха хиларна. Цара бакъдерг хаа а хууш, бакъдерг тӀелоцуш бац уьш. Бакъдерг довза а девзаш, бакъдерг харцдеш бу уьш. Дала кхидӀа боху: «Къул я ахӀлал китаби», ахьа ала, хӀай Мухьаммад, цу жайна доьссина болчу нахе, цу жуьгташка а, цу жаӀри динехь болчаьрга а: «ТаӀалав ила калиматин саваин байнана ва байнакум». Дашан тӀе доьлху вай, хуьлийла тхуна юкъахь, шуна юкъахь. «Алла наӀбуда иллаллахӀ». Вай чӀагӀо йо вовшийн массарна а, АллахӀ воцчун кхечун Ӏибадат ца до вай аьлла. ХӀунда аьлча шаьш АллахӀах теша ма бо иза аша. Цигахь деана кхин цхьа хьадис ду. Цхьамма аьлла, шаьш Ӏибадат ма ца дора шайн Ӏеламчу нахана аьлла. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша цара хьанал динарг хьанал дорий? Дора. Цара хьарам динарг хьарам дорий аша? Дора. АллахӀан динехь муха далахь, хӀаъ, и ду-кх и Ӏибадат дар боху. Ткъа Ӏеламстагана Ӏибадат дар и маца хуьлу? Цо хьо сан Дела ву ца аьллехь цу Ӏеламстаге. Нагахь санна эцу Ӏеламстаго Дала хьарам динарг хьанал динехь, хьанал динарг хьарам динехь, иза-м хьуна дара аьлла, цунна тӀе а теттина, и цунна бен доцуш санна, Ӏеламстаго магийчхьана шена мегаш, и дӀаваханий, эцо и Дела лаьцна лоруш ву боху тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела нагахь санна Ӏеламстаго цхьа хӀума магадой, ахь цуьнгара бух хьан беха безар бу, аят я хьадис. Хьан гайтал хьан бух, ахь хӀара мегаш ду бахьа я мегаш дац бахьа бух хьан гайта. Хьайгара къамел дан хӀунда аьлча йиш йоцу дела, я элчан ма яцийта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шийгара къамел дан. Амма таханлерчу дийнахь дукха болу Ӏеламнах муха хуьлу аьлча, ахь шега бух хьан гайта аьлча, оьгӀаз боьлху. Къаьсттина вайнаш. ОьгӀаз боьлху чӀогӀа бух хьан гайта аьлча. Ахь хаьттина ас хьуна жоп делла, хӀан-хӀа, хьо дин дуьйцуш валахь, бух хьан гайта беза. Хьо меттахь Дала хӀара иштта боху, я хьадисехь иштта боху аьлла. Амма нагахь санна ахь аьллачхьана тоьуш хилча, тӀаккха ахь хьо Дела лаца боху. Аьллачхьана тоьуш верг цхьа АллахӀ бен вац. АллахӀа хӀара хьарам ду боху, И аьллачхьана тоьуш ду АллахӀна. АллахӀ хӀара хьанал ду боху, и аьллачхьана тоьуш ду АллахӀна. АллахӀна бен дац иза аьллачхьана тоьуш дерг. Ткъа вайна, вай цхьа хӀума бахахь мегаш ду, мегаш дац, дан деза, дан ца деза, вай бух бало безар бу. Жайнан чуьра я суннат чуьра. «ولا نشرك به شيئا». Юха дӀаалахь боху цаьрга. Вай АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат дийр дац аьлла, чӀагӀо йо вай вовшашна. АллахӀаьнца юханехь ширк дийр дац аьлла, чӀагӀо йо вай вовше. «ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله». Иштта вовшашна цхьаболчара вуьйш делой лоцур бац аьлла, чӀагӀо йо вай. И ас хӀинца дийцинарг ду. Ӏелам нах делой лацар. Ӏеламстаг дела маца лоцуш ву? Ахьа и ву ца аларх. Дала хьарам динарг цо хьанал дахь, хьанал динарг хьарам дахь, и-м хьуна хьайна дара аьлла, хьо дӀавахахь, ахьа и дела лаьцна. Нагахь санна цхьа Ӏеламстага цхьа хӀума мегаш ду бахьа я мегаш дац бахьа, цуьнгара бух ца боьхуш, хьо дӀавоьди? И-м цунна шена дара бан, цунна шена ду, амма хьуна а ду иза. Ахь декхар ду, хьуна тӀехь ду бух, ахь соьга и мегаш ду бахьа я мегаш дац бахьа. Хаза а олуш, гӀиллакхе а олуш бух гайта. Ала декхар ву. ХӀунда аьлча вуьш цо аьллачхьана тоьуш верг иза вай хӀинца ма-аллара АллахӀ бен вац. Амма нагахь санна Ӏеламстага аьллачхьана, и вевзаш хилийла, я воккха Ӏеламстаг хилийла, цо аьллачхьана тоьуш хьо валахьа, хӀокху аято хьан дуьйцург, ахь иза дела лоцуш ву. Аьллачхьана тоьуш верг АллахӀ бен вац. КхидӀа ву, кхечара къамел дечу хенахь, пайхамарна тӀера цхьа кхаччалца цо бух бало беза. Дала боху аьлла. ХӀунда аьлча: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьа хӀума ма ца боху, хьанал ду я хьарам ду. Цо нагахь санна цхьа хӀума бахахь, хьарам ду, хьанал ду. Иза хьаьнгара дуьйцуш ду цо? АллахӀегара дуьйцуш ду-кх. Делера дуьйцуш ду-кх, шегара хӀума дуьйцуш дац цо. Вуьшта хӀокхо хьанал, хьарам деш хилча, тӀаккха ши дела ма хуьлу иза. АллахӀ хуьлу, юханехь хӀара хуьлу, цкъа Дела цхьаъ бен ма вац иза. «فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون». Амма нагахь санна уьш реза ца хуьлий ахь доккха къамелан, дукхахьолахь уьш реза ма ца хуьлий иза, ахьа алахь боху, аша тешалла деш тӀаккха тхо бусалба ду аьлла. Аша тешалла де, тхо бусалба ду. Тхо шух дац, шу тхох дац. ДӀакъаста боху цуьнга. «وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون». Ша цхьаьллиг цхьа пайхамар ма ца ваийтина хьол хьалха а, Ша цуьнга вахьйу йоуьйтуш шен бен, АллахӀ бен кхин Дела вац, Ӏибадат цунна де аларна бен. Массо а пайхамаро диънарг хӀун ду? АллахӀ бен кхин Дела вац, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, цхьаъ. Ӏибадат ша дерриге цунна бен дан йиш йолуш дац. И хӀума аьлла веана-кх ша волу пайхамар. Ша йолу Ӏалашо массо а пайхамарийн и хилла. Амма важа кхидӀа долу хӀумаш хьарам, хьаналш уьш цхьадолу меттехь хьанал деш, вуьйхуш хьарам деш хилла, масала, юург, зуда ялор хьокъехь, я гӀетар а хьокъехь, хӀокхахь мегаш, вукхунахь ца мегаш. «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Ша иштта хӀора умматехь пайхамар ваийтара, Ӏалашо шиъ йолуш. ХӀора пайхамар ваийтара, хӀора пайхамарийн Ӏалашо шиъ яра. «أن اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат де, дан ма-деззара. Дан ма-деззара. «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀа а къаста. Цо хӀун гойту? ХӀора пайхамар вогӀучу хенахь АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилла, ткъа хӀора пайхамар вогӀучу хенахь тӀагӀут хилла. И пайхамар богӀучу хенахь бухахь тӀагӀут хилла. И тӀагӀут дӀадаккха бохуш хилла уьш тӀаккха. ТӀагӀут и хӀун ду? Иза хӀуъа хӀума ду, и стаг хила мега, я яздина хьукум хила мега, и муьлхха хӀума ду и тӀагӀут, АллахӀан дуьхьал долу. Хуьлийла и стаг, АллахӀан доцуш кхин хьукум леладеш. Я хуьлийла и ша хьукум, АллахӀегара доцуш, хьанал деш, хьарам деш, иштта хила деза, вуьшта хила деза, иштта ваха веза, хӀара важа аьлла. Башхо яц. И ша дерриге тӀагӀут ду. Доцца аьлча, АллахӀегара доцуш долу хӀума ша дерриге тӀагӀут ду. Массо а пайхамар веана ши хӀума дохьуш тӀаккха. АллахӀан дан ма-деззара Ӏибадат де олуш, тӀагӀутах дӀакъаста олуш. «واجتنبوا», гена довла, дӀакъаста. Шайга тӀагӀут дӀа ца даккхалахь, дӀакъаста цуьнах. Гена довла. Уллехь ма хила цунна. Цхьаллиг цхьана кепара цуьнан хьакъ ма ло. «اجتنبوا» бохург цунна гена довла. Хьоьга дӀа ца даккхалуш хила йиш йолуш ду иза. И чӀогӀа долуш, хьо гӀийла волуш. Хьан аьтто боцуш, хьан ницкъ боцуш. Амма Хьайн ницкъ ма бу цунах хьакха а ма ло, уллехь а ма хила. Гена вала цунна. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. ХӀара маца деана? Жуьгташ кхидӀа бохуш, вовшийн къийсабелла уьш, къийсалуш хилла уьш, хӀинца а бу уьш-м къийсалуш. Жуьгташ боху, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шайн динехь хилла. ЖаӀарийн динехь болчара боху, шайн динехь хилла. Аьлча хӀокхара жуьгтий хилла боху, хӀокхара жаӀарийн динехь хилла боху. ТӀаккха Дала боху цаьрга: «يا أهل الكتاب, хӀай жайна доьссина болу нах, لم تحاجون, шу хӀунда къийсало? في إبراهيم, ИбрахӀиман хьокъехь. وما أنزلت التوراة, Таврат де доьссина а ма дац, والإنجيل, я Инжил, Мусага, Ӏийсага доьссина долу, إلا من بعده, цул тӀаьхьа бен». Аьлча ИбрахӀим хилла, Ӏалайхиссалам, юха 1000 сов шо хан яьлла, 1000 шо сов хан яьлла, тӀаккха Муса веана, Ӏалайхиссалам. 1000 шо дӀадаьлла, юха Муса вогӀу, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха ИбрахӀим муха хилла хуьлу? Жуьгтий, нагахь санна ИбрахӀим дӀаваьллачул тӀаьхьа 1000 шо даьлча деана хилча и Таврат. Я ИбрахӀим муха хилла хуьлу жаӀарийн динехь, Мусани, Ӏийсани, Ӏалайхиссалам, 1000 сов шо хан хилла хилча? Муха хилла хуьлу иза? 2000 шо сов хан ю цигахь. Уггар лахара. ТӀаккха муха хилла хуьлу боху иза? Шаьш дуьйцург хӀун ду? Шу къера ма дайта цу тӀехь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, царел массарел дуккха хьалха хилли. ТӀаккха цхьа а бух боцуш къамел ма ду аша дуьйцург. أفلا تعقلون, хьекъале хӀунда ца догӀу шу, ойла хӀунда ца йо аша? Шаьш дуьйцург хӀун ду хӀунда ца хаьа шуна? ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ХӀорш бу-кх уьш, къийсалуш берш, шайна ца хууш долу хӀуманна тӀехь. ХӀара и хилли, хӀара важа хилли, тхан динехь хилли, хӀан, тхан динехь хилли бохуш. Шайна хууш хӀума доцуш. Амма АллахӀна хаьа, шуна ца хаьа. АллахӀна хаьа и мила хилла, шуна ца хаьа. Ма тӀаккха Дала ша жоп ло кхидӀа. ما كان ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, хилла ма вац. ما كان إبراهيم, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, хилла ма вац. يهوديا, я жуьгтийн динехь а, ولا نصرانيا, я жаӀарийн динехь а. Амма мила хилла иза? ولكن كان حنيفا مسلما. Амма хилла иза, хила ма веззара, ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш, مسلما, шен Далла тӀевирзина бусалба, وما كان من المشركين, шу санна я ширк деш хилла а вац иза. Шу ширк деш ду. وقالت اليهود عزير ابن الله. Жуьгташа элира, Ӏузайл Делан кӀант ву. И хӀун ду, ширк ду-кх? Далла тӀе цӀе кхуллуш бу уьш. Далла тӀе цӀе кхуллуш бу уьш, ширк деш бу уьш. وقالت النصارى عيسى ابن الله. Кхечара хӀун боху, жаӀарийн динехь болчара? Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Делан кӀант ву боху. Деш дерг хӀун ду цара? Ширк ду, Делаца накъост веш ву. Амма Дала хӀун боху? وما كان من المشركين. Шу Делаца накъост веш ду, шу, шу. Амма ИбрахӀим хилла вац Делаца накъост веш. Ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш хилла ву иза. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي. Амма ИбрахӀиман уггар гергара берш, уггар уллехь берш милаш бу хаьий шуна, боху Дала? ИбрахӀиман уггар гергара берш, уггар уллехь берш милаш бу хаьий шуна? Дера бу, хьуна тӀаьхьахӀиттинарш, цуьнах теша ма-беззара тешнарш, وهذا النبي, хӀара пайхамар, аьлча, элча ву цигахь вайниг ву, Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцуш верг. ХӀара а. والذين آمنوا, цуьнца ийман диллинарш а. والله ولي المؤمنين, иштта АллахӀ ва ма ву ийман диллина болчу нехан гергара, уллера, накъост, царна гӀо оьшучунна гӀо деш, царна оьшург латтош, луш, уьш кӀелхьарбохуш. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилара, цхьаллиг цхьа шеко йоцуша, ислам динехь, ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш, и хилла ца хилара, я жуьгтийн динехь, я жаӀарийн динехь, я цхьаллиг цхьана динехь ислам дин доцург. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.